Uni gimin anga ong·onrikjok. Ripengrang, chinga Hiramanja biapona sokbaengaha. Da·o 3 baji ong·aha. Hiramanjani a·bachenggipako na·simangna mesokatenga. Ian onen a·bachengangaha. South Garo Hills-ni Marong Malpat waterfall dakaijokbamo. Rimchaksoa sakantikon angni gital blog video-na, dagimna chinga da·o Rongramoni re·chakataengaha, dagimna na·simang niangbo video. Da·o chinga Jakrasi re·anggen, Jakraside Dadeng Road. Dagimna chinga ia gita re·angnok. Da·o iarang camera tarienga, camera fit-kan amenga. Dagimna chinga sakgittamsan ong·aigen da·alde. Dikdiksa iano neng·take da·o camera tariemna chinga ia chipak re·aigenok. Ripengrang, Jakrasichi re·angode waram songbona sokanggen, dagimna chinga da·o Jakrachi re·engamo. Dagimna ripengrang, iaba ian junction dongtaia. Ian Bangdagrichina Jakraside, dagimna chinga Jakrako re·angenga. Dagimna ripengrangmo, ian iakode gimikan ma·sigen, ian Ringgi dolongmo, iade Ringgi dolong. Dagimna iako re·ange, ian on·titi ian Rong·bakgriona sokbaenok. Chinga da·o Rong·bakgri songona sokaha. Dagimna ripengrang, da·oba chinga Jakrasichi re·angtaigenmo. Jakrasi re·gen. Dagimna ian Jakraside ian songona napgipa rama. Dagimna ia Kalchengchina ramamo Jakrade. Dagimna chinga napaengahamo. Songni rama ia. Dagimna ian Hiramanjaona kingking dakanggenmo. Na·simang video-ko niangbo. Rama rimilani gimin ong·katanga. Niko dakpile maiba jolaia raman. Da·o doaenga rama rimilaro, uni gimin anga ong·onrikjok. Man·aia, man·ade. Ripengrang, chinga Hiramanja biapona sokbaengaha. Dagimna chinga ianon gari done ong·onaigenokmo, ia gitasa ong·onanggen. Da·ode, ia ka·ma gita iangjawa. Dagimna ia gita ong·onanggen. Dagimna chinga sakgittamsan ong·baijok. Saksade single, chinga double. Dagimna da·o re·angenok, na·simang video-ko niangbo. Da·o 3 baji ong·aha. Dagimna chinga re·angjok, ong·onaihamo. Dagimna na·simang video-ko joljol bon·e niangbo. Na·simang unosa ga·sua aro ga·sugija sila silchako na·simang ma·sigen. Hai, video-ko niangna. Ha? Oe, mai? Ringgi ong·ja ide, Ringgide ka·masaba. Chiona sokbaengjok. Chiring dal·jok, da·ode. Ia nibo chi dal·aha. Ia. Dagimna chinga da·o ong·onange, sepangchi na·songna mesokatgenmo. Niangbo Hiramanjako. Ian Rong·bakgri song ka·maomo. Ringgichio braia. Hiramanjani a·bachenggipako na·simangna mesokatenga. Ian onen a·bachengangaha. Ia, aro ka·machisa asolde. Na·simang jamano nikna gita man·aigen. Da·o chinga ka·machi re·anggen, ka·machi re·angemina na·simangna mesokatgen ne. Dakemina, ai, bade. Ringgisajok. Oi, ringgichisajok. Dakemina chinga ka·machi ong·on anggen. Ka·machina ong·katna gita ia bagan gita re·angna gita nanga. Ia gue bagan gita a·sam joljol. Naimo, uachisa garide. Dakemina chinga iako ong·on angemina na·simangna mesokatgenmo. Ramade bangaia, bagansajokona. Bagan ong·ani gimin ramade namaia. Na·simang re·babo bang·bata manderangan ia Hiramanjako nikkuja. Dakemina re·bae nibomo ga·sua biapde. Da·o asol biapko ka·machini mesokatgen. Ian chinga da·o ong·on angjok. Dakemina ia ong·on ange, ia nike ong·on anggen. Dakemina na·simang niangkubomo video-ko. South Garo Hills-ni Marong Malpat waterfall dakaijokbamo. Na·simang niatbo da·o anga sepangona sokbaengaha. Gilgnok na·simangna chu·gimik mesokatjokdemo. Dakemina video-ko bon·e niangbo na·simang. Ripengrang ianmo. Na·simang niangbo ga·suama ga·suja. Dakemina comment-o janapatbomo. Chakpile ga·sua nibo. Ianmo Hiramanja dare. Denan tusijola aijok. Ere camera clear ong·jana ronga. Ia nibomo. Ga·sujok. Balwan man·chakna maia, dakpile balwan aka. Balwan man·aka dakpile. Ya. Balwani a·sel name video-rang, photo-rang ka·na man·jajok. Dakpile camera-rangan namjaha. Susijok phone-an. Hai, maldo, babuda. Hai. Oh. Da·o chinga dobapilengjok. Ramade nagen dopretna nangaiaha da·ode. Da·sira down, da·ora dopretna nangjok. Gue bagan ramade, rama dongaia. Nagen nang. Ringgichichim, inchide ong·a nangjajok. Naimana paksachidean bangdagri ong·aiha. Bang·jajokmo, Bangdagri songnade dugatna nanggen. Emung. Chima darian tol·ahajokma? Chima darian tol·ahajokna. Amsile man·jokbaera. Oe, dakemna ripengrang na·simang re·baa ong·ode da·ode chi dal·miting. Rimila ro·ongrang name simsakbo. Chichi ga·skoke ga·akjokode re·angjok. Dakemna video-de iasan ong·aigen. Share ka·atbo, like ka·bo, mo. Gital mande ong·ode. Subscribe-de ade aganrongja. Subscribe-kode mo. Draja darangkoba. Na·simangni namnikamo. Nigipa nigen, nigijagipa nijawa. Dakemna ian biap bang·batan nikkuja. Nikgiparangba dongaha. Re·bae nibo. Ga·sua biapde, da·o miting chi dal·mitingo re·babo. Wachio. Biapde Rongbakgre. West Garo Hills. Rongram. Mo. Rongramoni kilometer 10 re·bana gita nanggen. De. Ripengrang iasan. Bye bye. Sakantina.